Na kena dau namaki tu na nodaru sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Au nomuni itokani Samu Digitaki. Au kidavaki kemuni kece tale yani ena bogi vinaka nikua. Ena loma ni waqa tale qo na MV Bogi, ko sa dede da qai veiraici tale ena vatavata qo ni nodaru live ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. E vakanuinui vinaka yani vei kemuni kece na wekada ka oni a dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua ena veivanua oni sema voli mai kina ena aua koula vakarautaki ni nodaru sere vou. Dua tale tu nodaru sere vou sa vakarautaki tale tu vei kedaru ena bogi vinaka nikua. Au nuitaki ni ko na marautaka, taleitaka na nodaru sere vou mai vei dua tale ga na matasere rogo levu sara ena noda vanua. Vuqa sara na nodratou katokatoni au ni sa dau raica tiko, dau sarava tiko ka oni dau rogoca me baleta na matasere oqoka. Dua tale tu na nodratou sere vou, na sere oqo vakabauta ni vuqa vei kemuni oni sa dau rogorogoca tiko ena vatavata ni YouTube ka oni dau sarava tale tiko ga na sere vou oqo. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani oni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Dua tale tu na macawa vou, dua tale tu na macawa ni qaravi itavi kei na bogi vinaka nikua. Nanuma bogi tale ni Vakaraubuka oqo kevaka o na vakaitavi tiko mai ena vuku ni nodaru sere vou, o rawa ni na kalougata tale ga ena dua na iloloma mai vei Bounty. Da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise ena nona veivotayaka tiko ena noda vanua. Bounty Rum, taste the spirit of Fiji. E sa dina sara na sala ni kakamuraki na Viti FM 92.2 FM. E kamica qai kati ena loma ni waqa levu qoka na MV Bogi Iko. Ena bogi vinaka nikua, ena nomuni itokani Samu Digitaki. Ena aua koula vakarautaki na sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Kidavaki kemuni kece tale yani na wekada oni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale yani vei kemuni kece na luve i Viti ka oni dau vata voli qori mai vanua tani. Vei kemuni kece tale ga na wekada oni dau vata voli mai ena sala e 14 ni noda vanua. Vata tale kina vei kemuni kece sara na veiwekani oni sema voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena veitabana noda matanitu, ena veicakacaka vakabani. Vei kemuni tale ga na wekada oni sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ni bula vinaka, vata tale kina vei kemuni kece na luveda. Au vakabauta ni oni sa na marautaka tale toka qori, e vaka ni sa iotioti tiko macawa ni vuli, ka vata tale kina na kena sa roro voleka tu mai na sereki ni vuli macawa rua, ka vata tale kina na vuku ni Fiji Finals ka na tekivutaki tiko ena siga sara ga ni mataka. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Vakabula tu yani vei Feni Marama, dou bula vinaka. Vata tale kina vei Tei, o ni Vuki Tamani, bula vinaka. Vata tiko ni qoka vei Poseci, o Frank, o Ramoli, o Tei, o ni ga qo mai Naigani Island. Veinanumi tiko yani kina ena bogi vinaka nikua. Kena kani na nodaru sere vou, ena dua tale tu nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua sa vakarautaki tiko. E nanuma, kevaka oni taleitaka na live, ni qai share-taka, heart, like, share sara tiko yani me rawa ni ra sarava tale ga o ira na wekada na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Vakaitavi tiko mai mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Vakaraubuka sara ga ena macawa oqo, ena dua na iloloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, ka da vakavinavinaka kina vakalevu Paradise Beverages ena nona veivotayaka tiko ena noda vanua na ka ni gunu kamikamica qo. Vakabula tu yani vei Kani Keni Radave, sere me qai voti ga vei Jope, o Drau, o Peni, o Lani, o Pisiko Tukai, dua tiko ga na Baby Mix i Tuatua mai Labasa, dou bula vinaka. Vata tale kina vei FD Apisai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Apisai, o Kasiano, Joji, veinanumi tiko yani Delai na Tabua ena bogi vinaka nikua. Ia vei kemuni na sega ni tauri kedaru tale vakabalavu ena vuku ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou e mai vei iratou na matasere rogo levu sara, na matasere na Senidawa ni Delai Dokidoki. Nodaru sere vou mai vei iratou na matasere na Senidawa ni Delai Dokidoki. Ena yaca ni sere Luvu e Tuvuca. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Luvu e Tuvuca, mai vei iratou na matasere na Senidawa ni Delai Dokidoki. E levu era sa rogoca vakacacavukavuka tiko na italanoa ni nodaru sere vou me baleta na Luvu e Tuvuca. Era rogoca vakacacavukavuka tiko mai vei ira na wekadra. Vata tale kina vei so beka ra raica beka mai na ivolamata. Ia, na italanoa ni noda sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni na wekada, au a raica tale ga mai ena ivolamata ena nona vakamacala tiko e dua ka bula tale ga mai na vuku ni luvu. mai Tuvuca. Vakaraica tiko na noqu sarava tiko na nona vakamacala tiko o qasenivuli Mereseni Tabuiwanu. E dua na marama na luvena ka dua tale ga vei ira ka luvu ena vuku ni golegole ena vakatakakana. Vakamacala tiko na marama na tinana o qasenivuli Mereseni Tabuiwalu, kau taura rawa mai kina e vakacaca vukavuka wale ga na itukutuku me baleta na luvu mai Tuvuca. E vaka toka oqo na italanoa ni sere, o na vakalekalekataka ga ena veika ga e yaga meda na kila me baleta na luvu mai Tuvuca, ena nona vakamacala tiko o qasenivuli Mereseni Tabuiwalu. Vei kemuni kani na loma ni koro, ena loma ni koro e Tuvuca, ena loma ni koro e Tuvuca. Oqo ka rauta toka ena siga ni sucu ena yabaki sa oti. E oso vinaka sara tu ga ena koro ena vuku ni dua na soli ni koronivuli. Me vaka ni ra gole yani kina o ira na vuli oti mai ena koronivuli oya. Ka vaka kina era, me vaka ni gauna tale tu ga ni tawase ni yabaki kei na siga ni sucu. Oso vinaka sara tu ga na loma ni koro mai Tuvuca, e. Ka qai donumaka tale tu ga kina na soli ni koronivuli. Ka vaka kina era veiqaravi tu vakoro ena yabaki sa oti ena siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Ia ena mataka lailai ni kalima ni siga ni vula o Janueri, era sa biubiu tale ga kina ena vuku ni dua na vakatakakana e Tavunuku, e vanua oqo na vanua a yaco kina na vakacalaka oqo e Tavunuku e vanua, e. Ka rau sega ni kila vakaveiwatini. Na veiwatini oqo ko qasenivuli Mereseni Tabuiwalu kei na watina ena vuku ni golegole oya ena nodra sa plan tiko, ena nodra sa tuvatuva tiko ena vuku ni golegole na vakatakakana. E a vodo tale tiko ga kina luvedrau lailai ena golegole yani vakatakakana e Tavunuku e vanua. E a vodo voli vale kina na luvedrau lailai o qasenivuli Mereseni e Tabuiwalu. Ka vaka ni sa balavu tiko na loma ni siga oya, me vaka ni sa lai siga levu mai na vanua, me vaka ni dau vakasigalevu voli ga o tamai gone, wati Mereseni, qasenivuli Mereseni Tabuiwalu, me vaka ni ra dau vakasigalevu voli vata ga o tama ni gone kei luvena. Sa balavu tiko na siga, sa siqema voli tiko o tamana ni sa yali tiko o luvedrau. Ka rogoca mai na itukutuku ni gole tale tu ga o luvedrau ena ilakolako ya, e. Sa mani lakovi luvena sara o tamana, me vaka ni vakaraitaka tiko o qasenivuli Mereseni Tabuiwalu ni rau a gole vakaveiwatini, ka rau mani kauta yani e dua na boto, gole voli vata kei rau na luvedrau ulumatua. Me vaka ni rau sa nanumi koya sara ga vakalevu. Sa voleka tiko yani na boto e Tavanuku e vanua. A ratou sega ni raica e dua na tamata e dela ni nuku. Qo na nodratou sa gole tiko yani na boto o qasenivuli Mereseni Tabuiwalu kei na watina, ka vaka tale kina na nodratou ulumatua. Na gauna sa voleka tiko yani kina i Tavanuku e vanua, e ratou a sega vakadua ni bau raica e dua na tamata se dua me bau taubale voli ena dela ni nuku, e. Ia, ni nodrau sa votu voleka yani, a rau qai raica wale ga ni ra sa luva siqeleti voli e dela ni nuku o ira na tagane. Ka rau sa mani siqema lo voli e lomana o qasenivuli Mereseni Tabuiwalu ni katakata ni siga oya. Qai raica yani ni ra luva siqeleti tu. E sa mani siqema lo voli sa. Me vaka ni gole tu na vakatakakana, e sega ni dodonu me vaka tu ya, dodonu me lako vata toka na marau. E kidacala lomana ni raica yani ni sa lako tu na luva siqeleti ka ra sa taubale voli na veidela ni nuku. Ia na gauna sa roro voleka yani kina na boto, sa sikinala voli mai o ratou na tagane ka ratou tiko mai e dela ni nuku, e. A ratou sa sikinala tiko mai me ratou sa sikinalataka tiko mai na vanua ka yaco tiko kina na vakacalaka, e. Ia e nanuma voli o qasenivuli Mereseni de nanuma tiko o koya ni sikinala e gole tiko mai ya me ratou kele ena vanua bau via malumu toka kina na wai, e, na waitui, e. E sega ni kila ni talica vei qasenivuli Mereseini ena gauna rau veisotari kina ena dela ni veinuku. Sa lomaleqataka voli o qasenivuli Mereseini na veika kece rau veitalanoataka voli. Ia sa lako vata tale ga kei na nona luluvu o tamai Talica, ia o qasenivuli Mereseini e sa lomaleqataka voli. Me vaka ni sa rogoca na itukutuku ni leqa oya, lomaleqataka o koya se vei na vanua sa tiko kina o luvena. Sa mani vakaraitaka vei qasenivuli Mereseini o tamai Talica ni lewe va tale era se ciri tiko ena poe. E lewe va tale era se ciri tiko ena poe. Ka ratou tiko voli na loma ni yanuyanu ko Tavanuku me yacova ni sa ciqomi ni sa kau oti tale e tolu na yago ni mate ena loma ni koro i Tuvuca, e. Sa qai ciqomi na itukutuku ni leqa ena koro, ka ra sa mani gole kece yani na boto ni koro i Tuvuca me lai ia na veivueti e Tavunuku e vanua ena vuku ni vakacalaka ka sa yaco tiko kina. Ia na boto ni koronivuli, vei kemuni na wekani, a qai raica na luvei qasenivuli Mereseini e Tabaiwalu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e yaga mo ni na sarava live tale ga na iyaloyalo ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Mai vei iratou na matasere na Senidawa ni Dela Idokidoki ena talanoa ni sere Luvu e Tuvuca. Vakasusulu na vuvale ki na vakatakakana. Mai Tuvuca. Isa kena ikava. Ni leqa rui vakaloloma. Vaisevu ni luvu mai na koro qo ko Tuvuca. Mai yacanatou na veiwekani eratou leqa. Wela mau kakala vata kei Kauki Ono Losena. Lagilagi mau kakala vata kei Talica Koto. Mosimosi dina isa sobo. Veitase e rui totolo. Nukuni tu ni veigauna na leqa vakairogorogo. Mosimosi dina isa sobo. Veitase e rui totolo. Nukuni tu ni veigauna na leqa vakairogorogo. Mai vei iratou na matasere na Senidawa ni Delai Dokidoki. Ena yaca ni sere Luvu e Tuvuca, vakaciroloma dina na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Ia kevaka o ni taleitaka na italanoa ni nodaru sere vou, share-taka na kena levu na kena vinaka. Me ra sarava tale ga o ira era sega ni ra sarava ena bogi vinaka nikua na italanoa ni nodaru sere vou. Nanuma rawa ni na kalougata tale ga ena vuku ni nomu share-taka na live video qo. Ka vaka tale kina sauma mai na kena taro ni oti sara ga na live qo. Sauma mai na kena taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Vakaraubuka qo. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece na wekada, o ni sema voli mai ena bogi vinaka nikua, vei Molsi Slater, dou bula vinaka, ara na yadra, vaka tale kina vei Max Mataiciwa. Bula re mai Avilorua Farm mai Seakula. Seakaka, dou bula vinaka, vaka tale kina vei Dina JR Vudivuaka. Bula sia mai Labasa, vaka tale kina vei Laisenia Bale. Ni yadra vinaka, sere me qai votei ga vei keitou na vakarogo toka ni qoka mai Elgura. Matasere ga qo, o Bale Vakaliwaliwa, Samusamu Vodre. Vakanuinui vinaka tale na bogi vinaka nikua. Ja Jobi, dou bula vinaka. Vaka tale kina vei Vaseva Rakotaro, bula vinaka vei Keni Radave, vei gone ni yanuyanu, dou bula vinaka. Ilio Nodrakoro, dou bula vinaka, vaka tale kina vei tinai Tubui Tamana. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara wekada, o ni sema voli mai ena bogi vinaka nikua, ena iyau o Kula vakarautaki ena sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, me yacova tale na gauna ka tarava, daru na qai veirogoci domo tale kina. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata.